Kogono tongo chana mairung tongsa kebo thwiya aboni bagino jesek phano accident rok phano ungthun borok rok thwimani sing nukjagya. Birkhungno jotoni slai kasai berainani bagui kaham hinjago tamoni hinkhe birkhungno jotoni slai kom accident ungo hinui laibuma rogo saimano tomungno kwpal hamya ungui birkhungni accident rok ungkha hinkhe aro kasanai rok thangui tongnani bagui belaino koktugo waisa wiso obahaibo ungo je talika kaham rok simino jesek akabike kotor pati mungni phano thangui banchao eba khaiba thangui banchio. Dinini o video norok nugano obahaino je khoroksa buri belaikheno khakra tei sahos grang hinui mano bono bo kaisa birkhungni kalaimani 32 mitar kuchukni asukhe kalaifano je bo kwthang tong bahaike bo kwthang tongkhana gesung nailayano bo asuk sal bolong kuthugo bahaike tongkhana bahaike bini sakno samlokkhana tei a jingjalni bahaike yakakhana hindi ke bayabrok sung nailayano o video no Juliana mungui khoraksa buri bo 1954 BC ni 10th October Germany o achaimani bo cherai bini buma baino tongo kabangko ingke bo tormani turuk bo ringrong rogo bo thangnani chengkha te bui haikeno bo dolbaya brok bai tongo ringrong rogo thango te joton se kabang jora tongmani kha bini buma bai ingke bini buma biologist Juliana ni buma Maria bini samungni bagui belaino thanglaisu makhlayo Juliana je jorao BC ni umor kakhaiba khaba 17 বছর ungmani bo bini buma bai pukolpa o thangka pukolpa angkha peruni hakotorni salka Amazon ni bolongana o pukolpa o thangnai birkhungo jotoi khorok char chidok tongo tei khorok dok rok angkha birkhung chaloknai rok nobar tibar hamya ungmani bagui kisalerui thangmani tei damkisa jorani ulono birkhungno thangnani bagui permission rjakha BC ni umorni Juliana tei BC bridgidok umorni Maria sawimanya a birkhungo borok tamo akabika patimung patino diporni je jorao damchini tamu ajorao nokha sakao birkhung 64 mitar kuchugo birmani soti thamchi hai jorale birkhung kahamno choliui tongkha afru mungsa jingjal kri tongmani kiaba Amazon bolongana Andes hathai kotoro aboni gana soguikeno Juliana wansukha gana gini chumuite watiwana ni bagui nokha kosom ungjak a Amazono uram no nokha somoi wati phayo jefru bo sana thaka hingkai obahai hathai kotorogo nokha rok somoi wati uram no phayo obahai jorao chumui kosom bai hakchalma bagui birkhung chaloknai belaino kuchugo tlangai thango ungui mano asalo birkhung chaloknai nogo thanani bagui belaino dojak ungna eba khaba sak no birkhung chaloknani kwrung hinui nangmansai puiduk ungna aboni bagui no pilot chumui kosom tui obahaike kwchar tui birkhung chalogui tongo a birkhung teibo bwskango thango birkhung kilometer kisa birmani ulono nokha somoi teibo ferangkokha nobar asukhe sipsakha birkhung chili lagi tongbaisio ulo a birkhung chaloknai bini jaya saimanai birkhungno teibo kuchugo khe chalokha a jorao no ferangkogui rikha birkhungni engine abo bai engine khamui thangkha hor khamui birkhungni bukrango bo khamka aboni bagui birkhung hamya ungui chaloknai samlogui manliya phiaba je mansa control khlainani bagui chaitokmani birkhung chaloknai phiaba yasa birkhungo hor nangma bai tei babaisa birkhungo bo hor nangkha ulo hor khamui hawo klai thangka aboni ulono birkhung kamaui thangka a birkhung diporni 12:46 minute pukolpa airport soguinani koktongmani kiaba naisingte damsa jora lai thangka tei pilot mungsabo message rok rohorliya aboni logi no kmajak birkhungno naitukte Amazon ni bolongo joto thayono rutugi paikha kiaba manliya a salo asake wati phaikha aboni bagui birkhungo hor nangma rok thuyui thangbaikha hor thima bagui asake hokul phaikha mungsa phanase nukuliya aboni bagui Amazon hai bolong kotoro rutukna belaino koktukha joto bolongo rutugi manya ungui wansuk laikha Andes hathai kotoro deklai tongkhana hinui hati barsa choyaui naitukmani ulafano manya ungui wansuk laikha kebo banchiliana pheba abahaya asuk rutungma ulobo manya ungui rutungma mathagui rijakha birkhung hawo klaina swkangno birkhung bukrang yasa klai arono hobjagui Juliana klai thangka weather hamya ungui birkhung yangwaisa ayangwaisa lilakma bagui Juliana seatbelt thepai tori rikha teibo abahai kheno seatbelt thepajakhe hawo klaikha Juliana kaisa kok muitu tongo bini ma samani jefrubo birkhungni klaio afurno bini langmani paithak jora hinui aboni ulo Juliana ni bokrogo mungsasu mani be thutai jakti ingmani bagui bolengi thangka bo sapung hopung lengmani sijaliya
jefuru bo lengmani sijaka afuru seat belt no phano khuloknani bini fan krikha bini bokrok sajagui no tongo tei sago kisa kotor chikon rok chabaikha a jorao Juliana asukno wansugui mano bo kwthang no tongkho hinui bo flight ni je bwkrang kalaifuru hao direct laiyawi buphangni bedago seat belt kanjak no kchawi tongrukha aboni bagui bo tewaisa bini langmano katal khe manfikha phiaba jengjal asukbai paisugiyakho Juliana je jagao tongo a bolongo kebo borok rui belaino bolong kuthuk Januar rok simise a jagao tongo ulo truk sak no seat belt khulogui tolao hawa ongkhori thangka afuru bini thani juta tei chosma kocho simi no tongo bini ribo buphang bedek rok nangui kichigi thangbai kha tei sago kisa kupulung bo pala chabai malia boro thanai bo asuk no saimano a bolongo kuthugo kebo bono chubana phaiklak bono sak thangna bagui baithang no buino manai tuknai hinui kwpal hamai birkhungni klaija kaisa bag mankha tei a jaga bo chocolate kwbangma mankha bo kwthang tongnani bagui abo simino chawi matong siu Juliana bolongo lama sia ngi korote sal bri oba haike no jora lai thangka phiaba bo mungsa lama nuhurlia bo chosma kri hinke haksal ni borok no eba khaiba je haksal ni mani rok no kaham ke nuhuria aboni bagui belai kheno na chomui kaisala thatui bo mahimkha bini yakungo ksa kwbangma tongmani bagui bo kaham ke himi manlia a jorao bini chocolate bo pai thangka tei bolongo jamu buphang buthai kwbangma tongo abono no bo chawi thangui tongkha Amazon ni bolongo watui kwbangkuk no phayo aboni bagui bo tui nungui thangui tongui mankha phiaba bini ri bo kisik tei watui manjagui bebak no kisi ngui thangbai kha aboni bagui ksangai bo belai kheno lumkha abo haike bini sakhamia ngrurugo himang no salchi laikha eba khaiba 10 din hailai thangka kwchangma bagui khairokma singsa lumjak tutui no bo muktri bo thanglia asake lumkha sing jefru luma afru ge sing thuiban manyang haidiba ngai salowai ni waitham no bo sakhamia ni bagui kebel ngui lengui thangka Juliana bo khalogui tongte oba haike no je salo 11 din wngkha afruo hingke tui klaimani khorang khana horkha bono agio bini buma samani tongo bo muitu khlai tonio je jagao tui bakhlai tongo a jagao kaisa tuima bai kwrwngjak hinui aboni bagui bo tui kinaro khai himkha oba haike salburi hima ulo bo kaisa tuima nuhurkha tei Amazon ni tuimao kirima singsa muslerok bo tongo aboni bagui no Juliana tuimani kisa hakjal khaino himkha a jorao aromnai rok rungo kasai aromna phailayo Juliana tuima naro tongui aromnai rok no khorang khlaikha tei logi no aromnai rok bono borokni kamio puilano tlangui thangka tei ulo pukolpa hospital o rohorkha Juliana ni sago kisa kwbang tongo tei haini bagui no infection rok wngbi thangka sal kwdwngma saknai mani ulo kaham kheno hamui bo bini nogo buphabai kifili thangka Juliana no kwthang hinui saimanmani ulo tewaisa birkhung no naituk laikha Amazon ni bolongo tei birkhung no mankha hawo kalaijak phiaba Juliana no kari aro kebo kwthang banchilia obahaino kirima singsa patimungni ulo phano se Juliana birkhung kasawi beremani thagya tei bini buma haikeno bobo biologist wngkha jefuru Juliana ni bisi umor 25 ni kakha a jorao bo bijabo swiui hayungni borok rok no phunugui rikha a bijabni mung wngkha When I Fell from the Sky tabuk bo bini busuk bwsabai kaham kwrung kheno tongui tongo tei bo wansugo a patimungni banchinani kaisa jadu ahai hinui salchibrui bolongo asike kuthugo tongnani abo belai kheno sahos gwnang wngnani nango eba khaba kha kotor wngnani nango gai singbo bini thani belai kheno swrungthai klaio haida sing khalogui tongkha hingke bebak no wngbo ao hingke bayabrok norok bahai nangjaka video no ano comment khlai saimano tei puilan simi paithak jora naitongmani bagui belai kheno hambai tomono chaya hingke norok chaya tamo abo ano sahor di tomono norok correction khlai ri mankhe hambai।